Mira cómo te miro, ¿eh? Mira cómo te estoy mirando. Acá no sé qué. Me trajiste los críos que arriba de mi cama pararé. Sí, sí. Qué bárbaro. Qué bárbaro. Igual van a dormir en su caja al lado de la estufa, ¿eh? Porque acá duermo yo. Sí, sí. Hay que poner. Allá duermen ustedes. Ahí, Tito. Ahí con la estufita, la comidita y el agüita. Lo único que me falta. Lo único que me faltó, anda. Tengo que dormir con los 6 gatitos.